Sonic. ¡Wow! ¿Qué pasa, Tails? ¿Por qué me estás abrazando de esa forma? Me preguntaba si podrías dormir conmigo. ¿Dormir contigo? ¿Por qué? Porque he visto una película de terror y tengo mucho miedo. No quiero dormir solo. Pero, Tails, esas películas son de ficción. No te va a pasar nada. Pero eso no significa que no vaya a tener pesadillas. Ok. Durmamos juntos. Gracias, Sonic.